Berapa kali kutegur tadi dan jangan di jalan kalian kan? Kalau nggak. Morning. Ayo. Ba zi fasala, da'ö lua-lua, aekhu. Lau.